Harto de quejarme, harto de estar cansado en un mundo caro. Prefiero observarme desde lo que he creado. Prefiero no amargarme en esta ciudad que arde sin disparos. Léxicos mentales siempre andantes aunque sin mirar separse. Desgastes por partes recapitulo en estas frases. Horizontes instantes me calmo cuando fumo. Mi angustia, mi sombra no se conforma y mi ser se anula en humos. Es lo que toca por la condición de las locas interpretaciones que explotan cuando pienso y no siento en este jardín de mota. De glorias no victorias donde el compás me toca. De norias historias que forman un bloqueo y el encuentro este conocimiento y esta etapa en la que me despliego abrazando horas y el segundero se sonroja por arrojar el cora en una fosa. Un cenicero desértico, tétrico, típico, tumbando diseños. Intensos nervios neutros desde lo pequeño. Con empeño muestro el maestro, aunque siento que mi pena por esta condena me expande la cabeza bailando con el resto. Sin presupuesto, percibo que el delirio es colectivo interno y que sin freno agradezco y con eso basta para cantar con ganas el rap que ilumina el alma. Que hace de esta taza un momento de esperanza, un granito más en esta balanza libre. Aunque mi chisme libra sigue sin equilibrarse en esta gama de grises. Lo veo triste, entiendo el chiste, pero no me río. Mi río es negro hoy, en el cuaderno le pongo el colorido. No me he ido, estoy en la Barceloneta fumando un porrillo. Pasado el domingo, todo es muy lindo contigo. Cada día combino ritmos y el karma mítico me habla cuando estoy solo conmigo. En esta playa todo tiene sentido aunque esté dormido. Por eso ya no pido, por eso encuentro el pergamino cuando piso la tierra que gira como el sonido del vinilo. Me olvido, no memorizo, cicatrizo, analizo o me desquicio. Entre tanto vicio, entre tanto listo, agujeros en bolsillos, hemisferios diversos, divertidos. Pinto lo íntimo, lo último será al principio. Por eso perdí mi instinto con tanto ejercicio indeciso. Ejercicios metafísicos me dejan totalmente ido. Por eso me encierro en mi mundo crítico. No es que pase, es que me he desvelado negativo. No quiero molestarte, si dar sonrisas y no ser un ser pasivo. Lo guardo antes, desconfío de mis hielos fríos. De lo tímido mando el mando rígido. De lo mecánico, canino, plácido, elástico y limpio. A tiros palpitos con hilos. A veces mi mente se quiebra. Hay aniversarios, pero en mi calendario este sábado tengo una culebra. Se alimenta de ideas, de letras que enseñan por la bestia eterna que representa aunque no esté entera. Su tarro cayó bajo un brazo en forma de tema. En esta cueva mi mente se enferma y se apodera. Son dos caras de la misma moneda que me falta, pero no desespero en este videojuego de plataformas, normas enfermas que lo tienen todo organizado y calculado para que dentro de pocos años nos vayamos todos a la puta mierda. Voy construyendo algo, un par de párrafos amargos. Cargo tensiones en este bosque de ladrillos sin razones, con algunas emociones delirantes, donde la muerte de la hierre y no en los presentes magistrales, letales de beats metales, raíles mentales, de colores ancestrales entre trastes, transforman crímenes en imágenes más allá de los genes visuales. Raíces magnéticas, historias incompletas quedan sueltas, relaciones reflejadas en torno a destapar maletas, linternas opuestas, sombras siniestras, literas eternas, habitaciones térmicas, lamentaciones tétricas, tetris de ideas, ondulaciones guiándolo por un reloj de arena, desiertos y camellos con una larga lengua es lo que suena. Contemplando las estrellas como tales, caí en un pozo de tanto ponerme a ver, o beber, o sentirme un nómada bereber. Yo que sé, entré y no salí cuando sentí el existir del RAP. Un fauno se desplegó para agradecer la existencia de esta batidora de relaciones y conexiones que a día de hoy están en laboratorios a diario maquinando resultados que aguantamos después con nuestros hombros. Hormigas atómicas por el pavimento. Llevo más de 7 años escribiendo, interpretando mi aliento. El esqueleto del léxico hace que accedemos a lienzos con tempos de Frenchcore. 15 años nuestra primera rave de liberación. 16 años el primer pollo al corazón. 23 años solo voló y despertó la presencia de la ausencia. Queda poco tiempo para desvelar la conciencia del amor y la comprensión artística de que no hay nada que temer, sino desde abajo agradecer y acabar con esta traición de la religión. Religar el cordón, describir la música del cosmos, escribir libros para expresar la unión, sudar del temor, remar más allá de la constitución, liberarse del logos, la razón y percibir la magia de nuestros cerebros al unísono. La capa de ozono se expresa con el bombo del núcleo, del tempo, del panteón al árbol, la interacción, la fusión del hip hop, la intuición sin control, fuera la institución de la exclusión, entrar en el circuito musical del ojo, no andar más cojos, cojo, el combo, la combinación de métodos, no rompo, rombos radiales, rurales, robustos detalles harán que no te desmayes en los bailes apocalípticos actuales.